Слонина Вардар 21-годишен репортер Уганда Роджерс Мадо е футболер на Вардар, който доваждат от Азербайджаните. Мадо забравя думи за побрада македонска има на завойно неясна зави последни 2 гола. Додаде 5 асистенции. Мадо Здороми за Престина по почивка на 2024 кариерата има на завода Пролен Кацан Уганда Жарлон Спорт от Турция. Роберто Мадо 2019-2020 опорнияла. Има 16 за 2 гола, но но жути но черни картона. 2021-2022 Гамбас Сити има 27 за 2 гола, но Зензи 2 жута картона, но черни картона. 2022-2023 Гамбас Сити има 24 за 15 за 11 гола, но Зензи жута картона, но черни картона. 2023-2024 Лозан Спорт Заврия 4 15 гола, но Зензи но жути но черни картона. Стрес 2024 Бариера Здором взима 15 за по-крупно 2 гола, но Зензи 2 жута но черни картона. 2024 Бариера Здором взима 18 за 2 гола, но Зензи 1 жути картона. Но черни картона. 2024-2025 Вардар има 12 за 1 гол, но Зензи но жути но черни картона. 2023-2024 Тургиш Гав от турския клуб има 1 за много, но Зензи но жути но черни картона. 2025 има 1 за Македонин клуб има 1 за 1 гол, но Зензи но жути но черни картона. Idivasdora Vanani Dornaldi Zanasdava Nogo no Zenzino Jules Gardo no Zerni Gardona Africa Nationality Champion Nasdav no Ango no Zenzi no Judi no Zerni Gardona Africa Nationality Cup Champion Idivasdora Mimadrina Zavanogo no Zidinzi no Judi no Zerni Gardona Africa Cup no Nationality Africa Jesmo Zena Zedrina Zavayan Go no Zenzi no Judi no Zerni Gardona Strada Veren Meji Madrina Zavano Go no Judi no Zerni Gardona Friendly Internet Match Vana Zavano Go no Judi Giuliano Zerni Gardona Beto Africa Nationality of Go Shazabra David 16 за 1 гол, но Зензи но жути но черни картона. 2026 World Championship 14 за 4 гола, 1 гол, но Зензи но жути но черни картона. 21 World Transfer Gambit City от 2023 от Gambit City в Озанда Спорт. 4 Озанда Спорт безплатно Академия Берера Струмица. Избита от Академия Берера Струмица във Варда от Марген Валут и 328 валути преди Родригес Мато.